pernah berada di titik di mana saya merasa sudah cukup mampu. I had ideas, saya punya kemampuan, but I wasn't hurt. Bukan karena ide saya tidak bagus, but because I didn't communicate it well. Dan saya belum membangun personal image yang kuat. Dari situ saya belajar satu hal penting. Skill alone is not enough. Personal branding bukan tentang terlihat sempurna. It's about being consistent. Hal kecil seperti disiplin waktu, shows are the things that build your personal brand. Namun, memiliki kemampuan saja tidak cukup. If you cannot communicate it, orang tidak akan memahami nilai kita. Komunikasi efektif adalah tentang kejelasan dan cara penyampaian. But more than that, ini juga tentang respect dan etika dalam berinteraksi. Because communication is not about proving that you are right, but about building connection. Ketika kita memiliki personal branding yang kuat, komunikasi yang baik, dan kebiasaan yang positif, we are building something greater, a winning character. Karakter pemenang bukan berarti selalu menang, but someone who keeps going no matter what. Because success is not about being perfect, tapi tentang menjadi lebih baik. Jadi hari ini kita belajar bahwa skill itu penting, but it's not everything. Jadi pada akhirnya perjalanan kita bukan tentang menjadi yang paling cepat atau paling sempurna, tapi tentang bagaimana kita terus berkembang dan tidak berhenti di tengah jalan. Kita mungkin tidak selalu dilihat, tidak selalu didengar, dan tidak selalu langsung dihargai. Tapi setiap usaha kecil yang kita lakukan tetap punya arti. Kadang kita merasa tertinggal, merasa belum cukup, bahkan meragukan diri sendiri. Tapi sebenarnya kita hanya sedang berada di proses yang berbeda. And that's okay. Not everyone start at the same point, and not everyone grows at the same pace. What matters is that we keep moving forward. Dalam setiap langkah yang kita ambil, ada proses yang membentuk kita. Proses yang mungkin tidak nyaman, tidak mudah, dan tidak instan. Tapi justru disitulah kita belajar tentang arti kerja keras, konsistensi, dan ketahanan. Keep growing, stay consistent, and trust the process even when it feels slow. Even when no one is watching. Even when you feel like giving up. Karena setiap usaha yang kita lakukan, sekecil apapun, tidak pernah benar-benar sia-sia. Sometimes we fail, sometimes we fall, and sometimes things don't go the way we planned. But failure is not the end. It's part of the journey. It teaches you, shapes you, and prepares you for something bigger. So don't be afraid to try. Don't be afraid to make mistakes. And don't be afraid to start again. Because every you take is a step closer to who you are meant to be. Tidak semua hasil datang dengan cepat dan tidak semua perjuangan langsung terlihat hasilnya. Tapi percayalah, semua yang kita lakukan hari ini sedang membangun sesuatu untuk masa depan kita. Step by step, day by day, you are becoming stronger, wiser, and better than you were before. Dan tanpa kita sadari, kita sedang berjalan menuju versi terbaik dari diri kita sendiri. So, in the end, it's not just about being the smartest person in the room. It's about being one who keeps going when others stop. It's about discipline, consistency, and the courage to keep trying. Because success is not about everything. It's will through patience, persistence, and the willingness to never give up. Jadi, teruslah melangkah, teruslah berkembang, dan jangan pernah berhenti percaya pada diri sendiri. Because one day, all the hard work, all the struggles, and all the silent effort will finally pay off. And when that moment comes, you are realize it was all worth it. Sekian.